dey give you butterfly. Say na you dey mesmerize me. Hey, una well done o. This na What People News. Na only original ogbonge premium gist na we dey throway for this territory. In case you no know, 2020 tie wrapper, wear better blouse, sama trouser under, come balance am down with better coat, wear bone straight, carry iPhone 12 take dodge enter 2021. Wahala for who get shaking chest o. Dem go use you take do shawarma 2 seconds. But anyway, make you ready for the blessings and the lessons of 2021. Wahala be like orange colour duvet, e no dey cover big man block. The CEO of girls wey dey tight leg, wey dey close leg, Tunke Makinla, don press button of emergency meeting for all the girls, say make dem come on top Third Mainland Bridge on the 23 of this month. Say make e no pass 33 minutes past 3 o'clock. Say make everybody don assemble. This serere na unto say one married woman go buy car for her husband. Oh, e shock you? In case you dey look for brand influencer wey get anointing, wey go do advert for your product and everything go sell siriri werere, no forget to call. Hello, what people? You already know it's me, your favorite superstar girl, Monica Friday, AKA Ejiro the Peacemaker. You already know I'm an award-winning actress, content creator, brand influencer, celebrity property consultant, real estate manager, life coach, filmmaker, and of course, your superstar girl to the world. You already know if you want to create an advert, anything, just DM me. When I mean anything, I mean everything. Send me a DM at Monica Friday 1. Only better DM. And if you want to do business, send an email to monicafridaymega@gmail.com. Association of Urgent 2K Girls. This na letter wey Association of Stingy Guys and Men don tender to una. Dem talk say dem don open piggy bank and dem talk say dem don start fixed deposit. Wahala for girls wey no dey independent. Before I dodge, make I clear my conscience with Shield Zobo. Steady chasing on my grind, dem a looking for me. They keep calling me, but I no dey pick. Oh Lord, every single day we give God the testimony.